Nyob zoo na, hnub no muaj ib khub nyuj no tuaj thiaj thiab. Koj tuag? Yog li tus ntawm no yog Tooj Vas Vaj tus nyuj yuav sab thaj tas Nplees lawm na. Tus sab tom no yog, tus no kuj tsis tau paub tus tswv npe thiab. Cia seb nkawd puas tham haum na. Seb puas tham haum. Muab nrau rau peb saib nyob rau lub tsiab peb caug tom ntej no na. Peb caug twb los ze ze thiab ces yog tham haum ces yuav muab coj los nrau rau peb saib no peb caug. Tus no yog Tooj Vas Vaj tus yuav tshiab na, yuav sab tom thaj tas Nplees los na. Nyuam qhuav yuav tau ob peb lub hlis no xwb kuj tsis tau tso nrau ib zaug rau peb pom li. Tsis tau pom li na. Tus no los kuj yog nyuj tshiab thiab xwb, kuv yeej tsis tau pom ib zaug li thiab na. Cia seb tham puas haum, yog tham haum no yuav muab nrau rau peb saib thaj tsam noj peb caug tom ntej no na. Puas tag neeg coob coob ces kuj tsis pom zoo, tam no mam coj nej los saib zoo seb zoo li cas. Ob tug nyuj kheej kheej ib yam nkaus na. Txog hnub nyoog tej zaum tus txho no tshaj me ntsis, tab sis mas tus daj sab tom no ces nqaij ntshe yuav hnyav zog me ntsis na. Ib leeg tau piaj lawm ib yam li. Loj siab saib na, loj siab seb yog nkawd tham haum no mam li rov qab los tsom rau nej saib dua ib zaug ntxiv. Mam los tsom rau nej saib ib zaug zuj zus zuj zus. Kom txog ntua hnub tso nrau na. Hnub no coj nej los saib me ntsis li no xwb. Nyob zoo nej sawv daws na.